Illermi uani sapaatip akunnerani sammissat assigiinngitsut saqqummiunneqaqattaarput. Marlunngornermi sisamanngornermilu aallakaatitat eqikkarlugit maannakkut isiginnaarneqarsinnaapput. Ullumikkut ulloq tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu arnat ulluat, tamanna maani malunnartikkumaarparput. Maanilu pulaartoraakka Inge Olsvig Brandt 8. marts gruppimeersoq, kiisalu Air Greenlandimi siulersuisuni siulittaasoq, kiisalu Greenland Holdingimi allaffissornermut pisortaaneq Bodil Maria Damgaard, tikilluaritsi. Qujan. Inge Olsvig Brandt, taannaana sunarpiaasoq 8. marts? Aamma sunik suliniuteqarpisi? Ja, 8. marts gruppe tassaavoq politikkikkut attaveqanngitsumik suliniuteqarfik arnat angutillu atugarisaannik tassa nalinginnerulernissamut soqutiginnittunik oqalliffik aamma suliniuteqarfik. Taavalu aamma arnat persuttagaasarneranut akiuniarnissamut aamma suliniuteqartartut. Uterfigeqqissavatsigit. Bodil Maria, illit nunarsuaq tamakkerlugu arnat ulluat qanoq malugisarpiuk aamma qanoq ilinnut isumaqarpa? Ukiuni kingullerni soorlu oqallittuni, saqqummiisuni taavalu tusagassiuutitigut malinnaaffigisarsimavara. Ilaatigullu aamma oqallittuni peqataasarsimallunga. Isumalerujussuuvoq, isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq, minnerpaamik ukiumut ataasiarluta eqqumaffigisassagipput, taanna naligiissitaanerup pingaaruteqarnera, taavalu aamma ukioq arnat uagutsinnut aqqutissiueqataasimasut qanoq isumaqarnerat. Tassa eqqartugassanik ulikkaarpugut, unnuk mannalu aamma Kujataanut nunaqarfiit ilaannut toqqaannartumik attaveqarumaarpugut. Aamma arnat ulluat qimappallaanngikkaluarlugu arnat assammik arsartartut nunanut allanut unammisartut aamma maani pulaartoriumaarpagut. Allanut aamma takutitassaqarluta Illeq toqqaannartumik aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ja, Inge Olsvig Brandt, 1975-imili marsip 8-aat nunarsuaq tamakkerlugu arnat ulluat ulloqartinneqartalerpoq. Qanoq ilissi maani 8. marts gruppimeersut 2006-imili aallartikkassi ulloqartinneqartarnerat malunnartittalerpisiuk? Tassa taamanikkulli aallartikkatta arnat assigiinngitsorpaalussuulluta tassunga suleqatigiinnermut ilannguppugut, taamanikkut sulineq aallartimmat pingaartinnikorujussuuarput arnanut persuttaasarneq pillugu paasissutissanik assigiinngitsunik siaruarteriniarluta kisianni aamma oqallissaariniarluta. Taamanikkut misigisimagatta persuttaasarneq assut annertuumik nunatsinni paquminartinneqartoq. Kisianni taava taassuma saniatigut aamma pisunik assigiinngitsunik tassami inuiaqatigiit iluanni naligiissitaanermut tunngasunik soqutiginartunik qaqitsisoqaraangat peqataasarpugut, kisianni aamma nammineerluta aamma aallarniisarpugut oqallitsitsinissamut. Ja. Sooruna pisariaqartoq taamaattoqarnissaq? Pingaaruteqartorujussuuvoq taamatut suliniuteqarnissaq, pingaartumik persuttaasarneq eqqarsaatigissagaanni nunatsinni persuttaasarneq annertoorujorujorujussuugami tassanilu aamma eqqugaasartut amerlanerpaajullutik arnaasut. Taavalu aamma ajoraluartumik persuttagaanerup kingunerisaanik toqutaasartut aamma arnat amerlanerusarlutik. Misigisimagatta pissutsit taamaattut isigiinnarnagit, nipangiunnagit oqallinnissaq pisariaqartillutigu. Aap, uterfigeqqissavakkit. Bodil Maria, illit anguterpassuit akornanni Air Greenlandimi siulersuisuni siulittaasuuvutit. Aammalu Greenland Holdingimi ila allaffissornermut pisortaanerullutit. Arnaaneq pillugu arlaannik immikkuullarissumik misigisaqarnikuuit, imaluunniit misigisaqartarpit? Misigisaqallattaartarnikuuvunga. Kisianni soorunalimi ulluinnarni angutit suleqatiginiarnerit ajornartorsiutaasutut isiginngilara. Aamma oqaatigisinnaavara Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaanni siulersuisuni affai angutaasarput affaalu arnaasarlutik. Taamaammat taassuma tungaatigut nunatsinni siuarsimalaartorujussuuvugut. Aap. Arnaavutit nuliaallutillu. Qanoq ippa pisortaallutillu aamma siulersuisuni siulittaasuullutit? Suliassaaleqinarneq ajorpoq. Soqutiginartorujussuusarput suliagut. Soorlu Air Greenlandimi siulersuisuni sulisarnerput. Aakuinnaani ila suliffeqarfeerujussuugami, taavalu nunatsinni pingaaruteqartorujussuulluni. Taavalu 2019-imi Namminersorlutik Oqartussat tamakkiisumik piginnittuulernikuullutik. Taava siulersuisuni eqqartortarpagut siunissaq pillugu qanoq suliffeqarfik naleqqussassava. Naleqartitasuut aallaavigalugit ineriartortinneqassava. Soorlu tamakkua suliaralugit assorsuaq soqutiginartarput pissarsiaqarnerlutillu. Aap. Oqittuinnaasarsimanavianngilaq soorunami nuannersorpassuaqartarsimassooq. Suut unammillernarnerpaasarpat? Unammillernartoqallattaartarpoq assigiinngitsunik. Kisianni immaqa ataatsimut isigalugu piffissaq. Taanna taassuma killeqarnera unammillernarnerpaasarpoq. Ulluinnarni pingaarnersiuisarnissara pisariaqarluinnartarpoq, aappariinnerup iluani ikioqatigiinnissarput, aamma uimma qujanartumik tapersersortorujussuugaminga. Taanna pisariaqarluinnarsimavoq uanga inuuninni sulianut tunngasunik anguniakkama angusinnaanissaata angunissaanut. Aap. Arnaalluni taamatut issialluni tassami qanoq allaanerusumik angutininngaanniit tunniussaqartutut misigisimanartarpa immaqaluunniit naligiippat tunniussatit tassami angutitulli? Isumaqarpunga naligiittut. Tassami ulluinnarni suleriaaserput naligiittutut isigivara. Kisianni aamma oqarsinnaavunga ilaatigut arnat angutillu suleriaasiat aamma assigiinngiffeqartartut. Kisianni soorunalimi tamatta inuugatta inuillu marluk assigiinnatik taamaammat immaqa ataatsimut isigalugu oqaatigisinnaanngilara arnat qanoq suleriaaseqarnersut eqqarsartariaaseqarnersut angutillu aamma. Aap. Inga, illimmi arlaatigut misilittagaqarsimassaatit suliffeqarfiit assigiinngitsut, immaqa aamma peqatigiiffiit assigiinngitsut, suleqataaffigisarnerini. Maluginiagaqartarpit arnat uagut immikkuullarequterput suunersut? Tassa uanga isumaqarpunga arnat angutillu naligiittut inissisimagaluarlutik aamma immaqa naleqartitaat assigiinngitsuusinnaasartut. Taamaattumik uanga upperiuaannarpara assigiinngitsuunerput nukittuffiusutut isigisariaqaripput. Una aporaaffittut inissittarneq taanna imaattoq orniginartinngilara. Isumaqatigivakkit ila assigiinngeqigatta. Arnaq aamma assigiinngitsorujussuusarput, aamma angutit assigiinngitsorujussuusarput. Kisianni uanga nammineeqqissaarlunga uanga taanna imaattoq eqqaasinnaanngilara imatut annertunerusumik qanoq misigisaqarfigisimanagu ataasiinnaq eqqarsaatigisinnaavara, politiinima nalaani, politiit sulinima nalaani, meerartaaqqaarama nalorsarnikorujussuupput avatangiisikka. Tassani uanga malugivara, uani nalinginnaasuunngitsoq taamatut suliffeqarluni meerartaarneq. Taanna immaqa kisiat eqqaasinnaavara assersuutissatut. Aap. Ja. Massakkut arnarpassuit soorlu politiinngortarput, sakkutuunngortarput, sorpassuarni. Arlaatigut suliniuteqartarnikkut tamakku allanngoriartorsimappat immaqaluunniit qanoq? Isumaqarpunga eqqumaffigineqarnerujorujussuusoq ullumikkut sulisut atugarisaat, aamma assigiinngissusaat. Taamaattumik immaqa nalimmassartoqartarpoq. Kisianni aamma nalunngilarput, Okkemarsgruppeminngaanniit aamma eqqartortakkatta ilagivaat arnat suliffeqarfinni atugarisaat imaannaanngitsuupput. Aporfippassuarnik aamma ulikkaartarput. Nalinginnaasumik, naligiinnerunernissaq eqqarsaatigigutsigu arnat annertunerujorujussuarmik angerlarsimaffimmik akisussaaffimmik tigummisuusarput. Taavalu aamma suliffeqarfimmini aamma taamannak tigummiaqarlutik. Politikkerni aamma qiviassagutsigut aamma tassani takusinnaavarput suleriutsit tassa sulinitsinni sinaakkutagut aamma aporfiusartorujussuusarput ilaqutariinnut, ila meerartalinnut, soorlu killilersorneqariataartarpugut, pissutsit imaammata allanngortinneqarsinnaanngimatami oqariartortoqartillugu. Taava arnaalluni aamma imaannaanngitsorujussuarnik qanoruna aporfeqartoqariataartarpoq. Aap. Aamma misissuinerit takutinnikuuaat soorlu arnat angutillu assigiimmik atorfeqarunik immaqaluunniit suliai assigiikkunik taava angutit akissarsiakkaanerusartut. Ja. Aamma taanna eqqugasorujussuartut isigivara. Kisianni assigiinnik periarfissinnissaat taanna isumaqarpunga assorsuaq eqqumaffigissagatsigu. Uterfigeqqissavarput taanna eqqaamalaassavarsi. Bodil Mariap ila piffissaq eqqaagamiuk, piffissaq taanna ilaannikkut unammillernarsinnaasartoq. Taava taanna pinerulaarlugu Kujataanut ilanngutassiaqalaarpugut, tassa Qaqortumi arnat ulluannik pingaartitsisoqarpoq. Ullormi immikkut arnatut isumaginissaq iluatatsinnissarlu pingaartinneqartut ilagaat. Ullumi ulloq, tassa arnat ulluat. Aviaja Kielsen Andersenimit pingaartinneqartaqaaq. Imminut iluarisimaartillunga, imminut tunillunga, nerilluataarlunga, kaagiliorlunga. Ulloq nuannersumik uannut immerusuttarpara. Aviaja arnat ulloqartitsisoqaraangat Qaqortumi susoqassatillugu peqataasarnikuuvoq. Persuarsiornerit ukiut amerlanngitsut qaangiupput hotelimeeqattarmata nuannikuluurutumik. Otto Gabrielsen nulianilu sisamanik paneqarput, taamaalilluni ilaqutariinnut Gabrielsenikkunnut arnat ulluat isumaqaqaaq. Aapaqalerlunga pingaartittartorujussuaq, ingattama meerartaaratta aamma suli meeraagaluartullu pingaartittarpakka arnatut isigalugit tunilaartarlugit imaannaasunnguamik. Massakkut Otto nulianilu utoqqasaanngoramik taanna ileqqoq qimassimavaat. Annertunerusumik malinnartinneq ajorparput, taamaallaat taakkua malinnarusukkaangamik malinnaasarput arnat peqatigiiffiit. Maannakkut utoqqasaanngoriaratta taanna qimakaallannikuuarput malinnarpoq. Arnat ulluarsiortarnerat. Aviaja Kielsen Andersenimut uteqqeriarutta Aviajap uiata Fertip nuliani arnat ulluanni qujagiummersimavaa. Taamaallaat aamma poortuannguamik aamma tuninikuuaanga. Ukiut tamaasaanngikkaluartoq. Taava uanga nammineerlunga nuannarisannik pisisinnaasarpunga, tulleqitit, tipigissaatit, nuersagassat, nammineq uanga qanoruna. Nuannersumik atugassannik. Naggataatigut Aviaja ima oqarusuppoq. Arnaqatikka arnat ulluanni tamassi pilluaritsi. Ulloq unnullu naalluarisiuk. Qujanarlu. Toqqaannartumik Messengerikkut attaveqassaagut, tassa Britta Nielsen atuagassiami Arnanumi 2004-mi arnatsialattut nuna arnani siullersaalluni nersornaasigaanikuuvoq. Britta, taamani 2004-mi arnatsialattut nersornaasigaagavit qanoq misigisimavit? Siullermik soorunami tupaqaanga aamma ilimaginngikkaluarakku taamani nersornaasigaanissaa. Taava taamaannaartigama qiaqqaanga. Aap. Eqqaamaviuk suna taamanikkut tunngavilersuutigalugu arnatsialanngortinneqarnerit? Tassaneqqissaaq paasinngilara killitsisimanermik aamma. Kisianni taava allagaqaatini nersornaamik ilaavoq. Ajama innersuussimagaminga. Taava taanna tunngavilersuutigalugu ilaqutariippaakkuluut avissaartorfianni inuusukkaluaqalutta, aapparalu meeqqanik taamani tigusisinnaanikuugatta. Qanoq taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk itinerulaartumik, ilaqutariit avissaartorfianni taamatut ataatsimoortitsineq? Una ajama tassani innersuukkaminga eqqaanikuuaa soorlu 18 ukioqarlunga qatanngutikka anaanaarukkatta. Taava qatanngutikka aapparalu marluulluta perorsalernikuuagut. Taava taamanikkut qatannguteerneq nukarleq 11 ukioqarpoq, marlulissallu 13 ukioqarlutik. Taava taamaasilluni ilinniarneq, inuusuttuuneq, soorunami inuusuttuuvugut kisianni allatulli isaasalerlugu immaqa periarfissagut allanngornikuugami tassani aamma. Kakkaammi. Taamatut nersorneqarluni inuttut qanoq misigisimanerpa? Nukitsiallannarpoq soorunami. Taavalu una avataani aamma isiginiarneqarsimaneq tupaallannarluni nukissarujussuarmik tunisinikuuvoq. Taavalu aamma illuatigut nukissamik tunisineratugut eqqarsalerseqqilluta, sapinngilarput qanorluunniit nalaataqaraluarutta, ikioqatigiikkutta ajornavianngitsoq. Ulloq manna tikillugu taamatut nersugaanikuunerit qanoq sunniuteqartillugu atortarpiuk? Ersinngikkaluamik immaqa aamma nipitiiliutigineq ajorakku. Kisianni uani uannut uinnullu nukissarujussuarmik tunisinikuuvoq. Ulloq manna tikillugu aamma soorunami taakku nukiit suli aterpagut qatanngutikkalu taava ajunngitsumik ingerlallutik, tamarmik ilinniagaqarlutik, toqqissisimallutik inuuneqarlutik, saniatigut meeqqagullu aamma toqqissisimallutik taanna peroriartornera. Soorunami tassuuna iluaqutitaqarpoq annertuukuluumik. Aap. Taamatut anaanaarunnikuullutit oqaluttuarputit taavalu qatanngutitit perorsarsimallugit. Taamatut anaanaarutiaarsimalluni suut pingaaruteqarpat ilaqutariit iluanni, ataatsimoorneq eqqarsaatigalugu arnatullu? Uani eqqarsaatiginerpaavara soorunami anaanaarutiaarneq kikkunnulluunniit tamanna annernarpoq. Kisianni aamma ataatsimoornissaq uani misigissutsit eqqartornissaat, qanoq misigisimavunga, qanoq ippunga oqaasertaliisinnaanngornissaq. Taanna pingaartinnerpaavarput. Taavalu arnatut eqqarsaatigalugu anaanatut uanga aamma perorsaasutut ilinniarfigerujussuarparput qatanngutima paarineri. Taava taamaasilluta aamma meeqqatsinnut ingerlateqqikkusutagut ingerlallugit. Nammineq ujartorujoorlugu ingerlavugut. Aap, kingullertut apererusunnarputit arnat ulluat illit nammineq qanoq nalliussisarpiuk? Nassuerutigisinnaavara nalliussivallaarneq ajorpara. Ulluinnartut isigivara kisianni taava eqqarsaatigileraangakku uku qujamasuutigisarpara uanga angerlarsimaffitsinni toqqissisimallunga arnaasinnaatitaagama arnaallunga suliassat soorunami ulluinnarsiuuttaapput kisianni toqqissisimallunga arlaatigut nakkarsarneqarnanga persuttaarneqarnanga, toqqissisimasumik anaanaallunga arnaallunga uangaallunga pisinnaatitaanerit taanna qujamasuutigerujussuarpara. Illuatunut takusinnaallugu nunarsuarmioqatigiit arnat qanoq naqisimaneqartigisut. Taannartaa tulluusimaarutigisarpara Kalaallit Nunaanniillunga uanga aaffaarissinnaallunga angerlarsimaffinni. Britta Nielsen, qujanarujussuaq piffissaqarlutit taamatut kingumut qivialaarsinnaagavit. Maanna tassa sammisamut allamut saassaagut, tassa aamma pulaartut nutaat aajuku iserput tamassa. Tassalu Arnannguaq Steenholdt kiisalu Andrea Andreasen, tikilluaritsi. Qujan. Kinguliat kukkuara. Utoqqatserpunga. Heilmanninngornikuuvunga. Heilmanninngornikuuvutit. Tikilluaritsi. Qujan. Siullermik Arnannguaq Steenholdt. Illit nammineq unammisartooreerlutit assammik arsartarlutit. Arsartartut Kattuffianni siulersuisuni ilaasortaalerputit. Taamatut suleqataarusunnerit qanoq nassuiaatissartaqarpa? Immaqa naatsoorsumik oqaluttuarissagukku aallartinnera ila. Nammineq arsartartooreerlunga annerama seeqquiarlunga, taava suleqatittariaqalerlunga. Taava taassuma piffissap iluani inuttut allatorujussuaq ineriartornikuugama misigissutsit håndboldeqqissinnaajunnaarnerlunga nalullugu taamatut. Tassani takkukkiartuaalerpoq, nammineq nuannarisuugakku assammik arsarneq. Nammineq assammik arsarsinnaanngikkuma qanoq isillunga Kalaallit Nunaanni assammik arsartartunut ikiutaasinnaavunga taava. Tassuuna taava immaqa pinngorpoq kattuffimmi. Siulersuisuni peqataarusulerlunga arlaatigut ikiuukkusulerlunga. Arnat nunani allani unammisartoqarnera ukiorpaaluit uninngareerluni aallarteqqinnikuuvoq. Taamatut nunani allani unammisartoqaqqilerneq qanoq sunniuteqarpa arsartunut? Isumaqarpunga taakku ukiut 11-t arnanut susoqanngivinnerat kingorna inuusuttuararpassuit assammik arsartaleqqinnikuupput niviarsiaqqat immaqa. Kiisa tassami angutaannaaviit ila nunanut allanut unammisartuuneq ingerlaaginnaavinnikut. Isumaqarpunga aallartitseqqilaarpoq perusuleqqittanik. Andrea, illit nunanut allanut unammisartoqarnerisi aallarteqqinneq qanoq misigiviuk? Misigisaq nuannertorujussuuvoq. Inuusuttuunerma nalaat tamaat neriuuteqartarsimavunga landsholdeqaleqqikkumaartoq. Peqaleqqimmallu piumassusimik annertuumik tuniseqqippoq. Tassa Savalimmiuninngaanniit sungiusaqatigeereerlusi ippassaq uteqqippusi maanga Nuummi. Ullumi tikippugut aatsaat. Sungiusarnerni qanoq pissarsiaqarfigaasiuk? Pissarsiaqartorujussuuvugut, Savalimmiuni marloriarluta unammivugut klubbinut. Taava sungiusarlutalu nukkassartarpugut. Taakaniitsinni taamaattumik isumaqatigiissutikkujussuit ingerlasut imaat. Ingerlappagut. Arsaqatigiinnissarput pitsaanerusumik ingerlanerulerniassammat. VM-imi angunniunneq aggustimi naammassimmat VM angunngilaarparsi. Taamanerniit sungiusarnersi qanoq ingerlava? Sungiusarnerput attatiinnarparput ingerlatiinnarlugu, soorlu suli piumanerulertugut. Taamaattumik USA-mi angalareernitsinniit piumassuserput soorlu annertusinerulertoq. Pissanganaq. Arnannguaq, arnat nunanut allanut unammisartut sungiusarnerisa qanoq ingerlanerat ilissi siulersuisuni qanoq malittareqqissaartigivisiuk? Uanga international udvalgimi tassani siulittaasuuvunga. Tassani sungiusaasut peqatigalugit taavalu ataatsimiititaliaqqamik tassunga ilaasortaat peqatigalugit sungiusaasullu pilersaarusioqqissaarniartarpagut soorlu ukioq naallugumi sungiusarnissaa pisussallu assigiinngitsut. Taamaasilluta tassami malinnaaffigivagut. Qanoq pilersaaruteqarnersut. Andrea, inuusuttuaqqani inersimasunut ikaarsaalersoq iligiinnut ikkulluariartornerat qanoq ingerlava illit malinnaaffigineri eqqarsaatigalugu? Soorlu massakkut uku inuusuttuaqqat piukkunnaatillit eqqarsaatigalugit. Aap, ingerlalluarpoq massakkut inuusuttuaqqanik arlalinnik ilaqarpugut. Assut piukkunnaateqarput neriunnaateqarluarlutillu. Arnannguaq, ukiup sinneranut arnat nunanut allanut unammisartut qanoq pilersaaruteqarfigaasigit? Pilersaarutit tallimat aasamut tamaani katersuuteqqinnissaat. Ukiamullu Islandimut katersuutinnissaq taanna anguniarsarivarput. Tungaanullu ukioq naallugu ataatsimut Nuummi najugallit sungiusaqatigiittarnerat, qamamut ataasiarlutik minnerpaamik sungiusaqatigiittarput. Taassuma saniatigut namminneq nukkassartarfimmi, timmissartarfinni nukkassarnerit taavalu testikkujuit. Taakku ataavartumik ingerlaarujuussapput. Tassa taakku ukiup sinnera naatsorsuutigaagut iluatsikkumaarigut, aasamut Kalaallit Nunaanni ukiamullu Islandimut ataatsimoorteqqinnissaat. Andrea, VM angujumaarnissaanut neriuut ullumikkut qanoq inissisimava? Suli pigaarput, neriuutigeqaarput tullissaanimut angujumaarlutigu. Sungiusarneq tassa Arnannguaq oqaatigisaatut ingerlaterujoorparput. Qanoq pingaaruteqartigiva tapersersoqatigiinneq eqqarsaatigalugu taakku ilissi holditut? Qanoq immissinnut tapersersoqatigiittarpisi? Klubbitsinni naapikulasorujussuuvugut, eqqartueqatigiittarpugut sungiusaqatigiilluta. Taavalu maani Nuummi sungiusaqatigiikkaangatta aamma eqqartueqatigiissinnaanerusarluta. Ingammik soorlu massakkut katersuunnitsinni eqqartoqqilaarlugu, immitsinnut eqqaaseqqilaarluta. Immitsinnut tassa taamatut oqaluuterujoorluta pisarpugut. Savalimmiuniinnissinni qanoq susoqarpa? Sungiusarpugut, sungiusarpugut, tassa taanna ingerlaterujoorparput. Ataatsimoorpugut, nallukattaappugut, nuannisarpugut. Ataatsimoorluaqaagut. Aap. Arlaatigummi Savalimmiormiunut unammilaarpisi immaqaluunniit? Aap, klubbinut marlunut assigiinngitsunut unammivugut. Pitsaaqaat, ajunngeqaat. Aap. Ilissinnut naleqqiullugu qanoq inissisimavisi, immaqa taakkua qanoq inissisimappat? Nalunalaarpoq oqaatigissallugu klubbinut unammigatta. Taakaniinnitsinni Savalimmiormiut Østriginut EM-imut anguniullutik unammigamik. Taava nalunalaarpoq qanoq oqaatigissanerlugu taannartaa. Arnannguaq illit oqarusuttorujussuuvutit. Aap, aamma una eqqaalaassagatsigu una iluatinngilarput taanna Savalimmiormiut landskampertussaagamik. Kisianni imaallaat imatut qiviarutsigu unamminerit marluk klubbinuarput, kisianni uagut tassami holdip misilittaaffittut atorpai. Immaqa assigiinngitsorujussuarnik startopstillingeqaqattaarlutik sorpassuarnik. Tassuunakkut imaallaat immaqa aamma ila ajugaaniaannarnata unammilluta, kisianni holdimut qanoq allatut isioraanni, qanoq inissitsiternerit allanngortiteqattaaraanni, qanoq sunniuteqarsinnaanera ujartorlugu suut ajunnginnerpaappat. Taanna immaqa pingaarnertut eqqaarusunnarpoq unamminerit marluk taakkua assigiinngikkaluartut. Qujanarujussuaq pulaartorisinnaagassi ingerlalluarnissassinnullu aamma kissaappassi. Qujanaq. Maannalu sammisamut allamut saassaagut. Maanilu aallakaatitsivimmi isersimaqatigisagut siulliit tassaapput suliffeqarfimmi Top Roofimi qalisialerisut Miki Kreutzmann aammalu Ulloriaq Petersen, tikilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Tassa Miki qalisialerisartuuneq taanna immikkut ilinniagaavoq, sumi illit tamanna ingerlappiuk? Danmarkimi atuarnikuuvunga ukiut pingasut. Ukiut pingasut affarlu. Taava Danmarkimi ilinniartuullunga. Atuarfillu sulinertaalu Danmarkimi ingerlallugit. Joo. Ilinniarnermi soorlu suut aqqusaarpisigit? Atuarnermi assigiinngitsut ilaat soorlu sikkerhedsstillads assigiinngitsut. Taava kisianni itisuumik qalissialerineq sammillugu, annertuumik qanoruna. Paasisaqarfigillugu, svejserinertaa, taarparput assigiinngitsorpassuit taavalu isolerineq illut qaavaninngaanniit taava tamakku assigiinngitsut taavalu Brug Min Brand ikaartarfiit, ikaartarfiit cementimik sanaasut tamarmik aamma taarparpeqarami. Aa. Sunaaffa. Imaallaat paasivarput. Aa. Tassa illut qalissiaat suliat alluakkat arlalitsigut pingaaruteqarput. Ulloriaq tamanna qanoq nassuiarsinnaaviuk? Uteqqilaaruk. Qalissiat suliat alluakkat, suliat alluagaanissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Joo. Tamatuma pingaarutaa nassuiarnerulaarsinnaaviuk? Tassa ilisimagaanni taavalu immaqa misilittagaqarluarfigisimagaanni imaluunniit ilinniagaralugu. Tassa. Joo. Tassa ila illu isugutak aput sorpassuit, anorit sorpassuillu aqqusaartarpaat. Tassa iluamik svejserluarsimanissaa taavalu qanoruna, imminut qallerneri, angissusaa imminut overlappernerat angissusaa aamma pingaaruteqarput. Taava apeqqutaallutik uigarpianngippata kukkulaaginnaraanni ima kigaatimik isaalertarpoq. Aa. Taava oqquk allallu asiisoornerillu pisinnaasarput takukkajuttarparput ajoraluartumik. Tassa ukua qaleriinnerini tassa ussissusissaa tassani pingaaruteqarsimassaaq. Tassa illut qaava ataatsimi isigalugu aallartileraangatta Takorloorlugu isumasiortarpugut atortut assigiinngitsut atissanersut. Taavalu illoqaava, taarparput allalippassuit atorlugit ataasitut isigilerlugu imeq isersinnaajunnaarlugu. Taava immaqa taarparput ima pitsaatigigami allaat nalittarfik sanasinnaalluni. Nalunngikkaanni qanoq svejsernissaa. Aap. Aap. Ulloriaq illit qalissialerineq qanoq soqutigisarilerpiuk? Nalunnginnakku Miki inuusuttuaralutalu taava Kalaallit Nunaanni angerlarmat aperinikuuara sulernersoq. Akigaminga namminersortunngussallugu. Taava siulliullunga apereriarmanga sulerusussinnaanerlunga. Taava angaavara tassani 16-imi. Aap. Taava tassani eqqarsaatiginikuunngikkaluarpara qalissialerisunngornissaat. Taava kisianni ukiut kingulliit naammasseriataarpunga. Aap. Tassa ila ilissi marlutuaavusi maannamut qalissialerisut naammassinikut. Aap, ja. Atuarfikkut atuarnikuuvoq Danmarkimi. Taava Kalaallit Nunaanninngaanniit atuarluni nassiussatut siullerpaalluni naammassivoq. Taava uanga kalaallinik siullersaagunarpunga. Aap. Ja, ja. Kisianni aamma atuarfeqarneq taanna allannguuteqalinnguatsiarmat taanna ilanngutassiami takusaqarfigilaassavarput. Tassami inuussutissarsiutinut ilinniartitsinerit nutaat sivikinnerusumillu ilinniarneqarsinnaasut Sisimiuni KTI-mi siornamiit ingerlanneqartalerput. Taakkulu ilagaat qalissialerisutut ilinniarneq ukiuni marlunni ingerlanneqarsinnaasoq. Qalissialerisunngorniarlutik ilinnialersut aallarterlaat ilinniartitsivut pikkorinaaramigit Danmarkimi pissartanngorniuttarnermut peqataalluarsinnaasutut nalilerpai. Qalissialerisartunngorniat sisamat sanasunngorniartullu skolepraktikkertut marluk qalissialersuineq sungiusarpaat. Ilinniartitsisuallu oqarpoq qalissiamik kissaalluni nippussuutsitsineq sungiusarluagassaasoq. Fordi vi har kun ét forsøg, når vi laver tagdækning. Det skal være der første gang, og det er Pissutaavoq ataasiaannarluta qalissiaq ikkussinnaagatsigu siullermeernerani ikkutassaagami ajornaatsuinnaanngilarlu. Qalissiaq 100 gradit missaani kissakkaangami aattarami. Innerlu sakkortusineqaraangamik 1200 gradit missiliorlugu kissattarluni. Taamaammat teknikkimi periutsit arlallit ataatsikkut aqunnissaat ilikkartariaqarpoq. Kisianni assut ilikkajaqaat. Ilikkajarrakkat tassa Norsami illuaraleeqattaartuni ilaanikuugama. Immaqa ukioq ataasiisassaq. Kisianni aatsaat qalissialersuineq misilippara. Maakannguaraluagut ikioqatigiilluariarannut sukkasoorujussuarmik ingerlagatta qujanartumik naasoorunalimi kukkuluttullattaaraluarluta aallaqqaammut. Siullermik nalunikuugaluarakku qanoq aallartissanerluta taavalu qanoq unnatsigissanerlugu. Imatorujussuaq ajornassamaarpaseriarluni ajornannginnaarsinarpoq. Ilinniaatigivarput allequtassai. Taava allequtassaaninngaanniit uku overpappit. Teknikki ilinniaqqaaratsigu ajornannginnaarparput. Ilinniarlutik aallartinneranniit ullut qulit ingerlareeginnartut piginnaasaqarluartut takusinnaagamigit Tommy uisaallatsinneqarnerarpoq. Så tænkte jeg, hvorfor så ikke tage DM-opgaven? Taava eqqarsarpunga soormi Danmarksmesterskabimi suliarineqartartoq sanagutsigu. Tassa DM i Skillsimi atortagarput, uangami taakkununnga aamma sungiusaasuuvunga. Og jeg skal med til DM i Skills. DM i Skills tassaanerarpaa Danmarkimi inuussutissarsiornermut ilinniarfiit akornanni ilinniakkani assigiinngitsuni pissartanngorniuttarfiat ukiumut ataasiarluni ingerlanneqartartoq. Qalissialerisartunngorniartullu pikkorinnersiukkat aamma tassani unammeqataasarput, maanilu ilinniartitani piukkulluinnaramigit Danmarkimi unammisoqarnerani suliarineqartartoq sanatippaa. Der kan man noget her. Jeg ved ikke, hvad det er, men det kan man. De er sindssygt hurtige til at lære. Maani piginnaasaqarput, naluara suna, assulli ilikkajapput. Taamaammallu oqarpunga, unammillerniaannartariaqarpugut ajornakusoortut sungiusarlugit, pitsaassusermi angussagaanni ajornakusoortut sungiusartariaqarput. Qaffasissorlu anguniaannartariaqarparput qaffasissumiikkamik, taamaammat massakkut taamaaliorpugut, tupinnaannartumimmi qaffasissumiipput. Immaqa qaammatinngoraluarutsiguluunniit immaqa suli isumalluarnerusimassaaq. Tassami. Kisiannimi tassa ajorinnangassaarpasinnginnami aamma. Aamma eqqukannertorujuugami suliarinera naammagisimaarpasittorujuugamiuk. Ilanngullugu igalaaq Veluximeersoq immikkuullarissumik sanaajusoq ikkussorpaat. Som også er specielt at lave og skal laves på en speciel måde. Immikkuullarissumik suliassaavoq ilitsersuutitaqarporlu. Amerlasuullu taanna nalusarpaat kisianni taamaappoq. Pissanganngilaarsimagaluarparput kisianni aamma imanna ajornartorsuunngitsoq paasivarput. Soorunalimi sunaluunniit misilittagaq sunaluunniit nalunaqqaartuaannarami misilittagaraanni ilikkariartorneqarsinnaalluni. Qalissialerisunngorniat ukiuni marlunni ilinniartussaapput, ilinniartitsisuatalu neriuutigaa ilinniareerunik atorfissaqartinneqarluassasut. Det er jo min forhåbning. Det er jo, at der er nogle entreprenørvirksomheder. Neriuutigaara suliffeqarfiit Kalaallit Nunaanniittut uku ilinniartut pikkorissut sulilersissagaat. Kalaallit Nunaannimi sanaartukkani qaliani tamangajanni qalissiat pappit atorneqarput. Naammassigakkit pilersaarpunga ukiuni marlunni ilaqqikkusullugu. Periarfissaagami aamma taanna. Taakku ukiut marluk naammatsippata ukiuni marlunni ilaqqikkaanni sanasutut ingerlaqqittoqarsinnaagami ukiut marluinnaat. Taamaalilluni sanasutut allagartaqalissutigalugu. Taamaammat taanna iluatigalugu tassa ilaqqissuara ukiuni marlunni. Qalissialerisunngorniat sapaatip akunnerini qulini atuarfimmeereerunik nunatsinni sumiluunniit praktikkerfissarsisinnaagunik praktikkertussaapput. Qalissialerisunngorniat pikkorissimassusii. Ija. Miki aamma illit ingerlalluataarnikuuvutit. Aajuna nassataaqarputit. Ija. Saqqarmiut imaluunniit ingerlalluarsimanermut uppernarsaat. Medalje qaqutiguulaartoq, 12-unavissimagaanni pineqartartoq. Tassa qalissialerisutsialassuanngorsimavutit. Ila, taamaasimarpasippoq. Suu. Tassa ilissi suliffeqarfissi aallartinnerata kingorna aamma sanaartukkat assigiinngitsut peqataaffigisarnikuuvusi assersuuteqalaarsinnaavat. Siullermik angalaqqaaratta Ilimanami Ilulissat kujatinnguani illuaqqat 15-it, filmiliami takusat assingattut sanaat ulloriarluta suliarinikuuarput. Taava aamma Kangiata Illorsua aamma iluatungaani qalissialerinikuuvugut aamma ulloriarluta marluulluta. Taavalu assigiinngitsut maani Nuummi Kujataanilu taavalu Tunumi aamma. Aatsaannguaq ilanngutassiami takutsiarparput gassiminngaanniit inneq atorlugu kissartorujussuaq tassa qalissiat taakku uutapajaarlugit ilaa ikkussuunneqartartut. Ulloriaq tamakku ikuallattoornaveersaarnissamut sianigisassat qanoq ippat? Amerlapput. Soorunami sianigissooq. Soorlu maani Kalaallit Nunaanni soorlu bygning ilaasa immikkut atasit. Tamakku aamma peqqissaarlugit pisassaagamik. Arlaatigut iliuuseqarfigalugu arlaannik assinngikkaanni ajunngilaq. Taava taanna praanera sakkortuserujussuarnikoq. Mianeqqissaaginnarlugu unillatsialaartarluni. Taava qalissialerititsissagaanni aamma mianersorfissaq qalissialerititaq forsikringeqarnersoq. Aamma illut ikuallattuusarpat ajutoortoqarsinnaagami. Taava tassa suliaq naammassilluarneqarsimanersoq taava qanoq kingorna nalilersortarpisiuk? Takuneqarsinnaavoq taarparsaaserluagaanersoq imaluunniit allap sanasuinnaap qalissialerisuunngitsup suliarisimagaangagit. Takuneqarsinnaasarpoq. Tassa aamma eqqaatsiareerpat oquk taanna aamma nunatsinni tusarsaasarmat, qalissiat pitsaasumik suliarineqarsimanerat taavalu oquk taakku arlaatigut qanoq imminut kalluaassinnaasarpa? Soorlu aamma annertuumik arlaat kingornaluunniit pujoorfilersimappat taava arlaallu immaqa oqarluni, Annikeqaaq suliarilaaginnassavarput uagut. Taava Tassani kingunerani ima isaarusaarsinnaavoq malunnarnani. Taava kingunerani oqunnguulluni. Taava annikitsumik kusertut navianarnerusinnaasarami annertuumik kusertumik sianigineqarneq ajorami. Aap. Tassa pujoorfik kaajallallugu ussittunngortilluarnissaa. Imaluunniit igalaaq arlaat soorlu filmiliami takusarput. Aap. Taava ilissi maani suliffeqarfissinni qanoq ulapaartigivisi? Ukiorlunnermi ulapippallaanngilaq, taava sapaatip akunnera tulliani ilimanarpoq Danmarkimi suliartorluta aallassasugut. Aap. Tassa Nuummiinnaanngitsoq nunatta ilaani Tunumi Ilulissani allani suliaqallattaajuarpusi. Aap. Joo. Sulilluakuttoorniarisi, qujanarlu qalissialerinerup silarsuaanut qaqeqatigilaaratsigu. Uagullu qujanaq periarfissaq. Suu, sammisamullu allamut maani saattussanngorpugut. Tunumiusut oqaaseq Tumu tassaavoq Tasiilami inuusuttuuneq pillugu filmiliornermi imminut ilinniartissimasup Kasper Kirchneip piviusulersaarusiaanut qulequtsiussaq. Tasiilaq Kalaallit Nunaata kangianiippoq. Inuusuttut 20 procentia imminornaartaarnikuupput, uppaliinni imminornikuupput. Tasiilaq kalalaalusut taanna takuneqarpoq. Wikipedia. Uanga kiittorpaartaavoq neqiulaalu. Tamaani Tasiilami. Hello, bitch. Kinguaatsatta misiginikuullunga misigeratsanngippat. Asuli sianertariaqanngitsoq. Alaqaaqartigaakku. Aliasiput. Takilitsigit puangiluameertigu. Tamaappi. Pilluun kitam. Alaqaaqaasinngualerti. Tusaqquugalappara naanammannippaa. Tortimitsinni iluaniitti. Tamaasa annisitsigitsi. Taava pitsaakkaarhuutaarmisiginnaartitsi. Taamani takilerusukkiga nunaqqalinnut soorlu inuuneq kajumissaaq. Tamatta nammineertilaartuaannartoq takorluuisinnaava qilittiva nipilersortulerluni erinarsorluni aataamattun. Kajuminnaa. Maannakkullu Tasiilamut taama Sisimiunut toqqaannartumik attaveqarfigivugut filmimi peqataasut Aino Tannaik aamma Lars Corneliussen, tikilluaritsi. Hej. Hallo. Aino, filmimi tassani peqataanersi qanoruna aallartittoq? Taamani isiginnaartitsisartut tusaamanerugakkami Kalaallit Nunaanni taama nunanittani taava tusaamaneqalersimasugut Danmarkiminngaanniit taanna Playground Productioniminngaanniit taakkua ilitsersuisukkut tulippiani, tulipeqarpiani taava attappigineqarpunga takorusukkaallugit taama filmimik aaqqissuussutut taama kulturhusimi tamaani attaveqarnikuulluni. Taava tikippugut malinnaavigilerpaallugit. Taava kisianni tamaaneeqattaarneranni initsiartorpoq filmi qanoq filmiissanersoq. Taava uagut Martitula inuuniuk malinnaaffigilerpaa. Aap. Lars, illimmi peqataalernerit qanormita aallartippa? Soorunami nalugaluarpara qanoq aallartissanersugut, qatsunaalu pikkorinnikkunni taava kisianni tunniussiinnarpunga peqataasinnaanersugut apersiarnera kortiinnarpugut. Aap. Aino, filmiliorneq aallartitsinnagu suut eqqartussallugit eqqartoqqaarpisiuk? Imminut annertuliorluni eqqartuinngilagut taakku kisianni qanerta eqqanertut tamaani isiginnaartitsisartuni taama inuuneq inuusuttuuttuni tamaani ittoqarpat eqqaamani Tasiilami qaniinnersoq. Taanna eqqartoqattaaqqaarparput ilitsersuisoq ikertittugu. Taava qanina. Ima iluatsitseqqissaqqissaartugut Larsini qanina. Tiisimavaa taava Larsi ikertaalerpoq filmi taakaaruutorminernerhaltuni. Filmip naammassereernera qanoq igivisiuk Lars illit siullioriaruit? Ilimagisannunngaanniit eqqumeeqaaq. Pisarpassuit pitaraartik takeqqilaartugut kiimut. Haatsivaat sakkortoqaaq qianaqaaq qialartualittartarpunga. Tamatta inissisimaninnut ajunngitsuuvoq. Aino illimmi qanoq igiviuk? Takigatsigit, filmi annertoqaaq oqaasissaqanngilarluunniit. Kisianni tamaat piviusoqqissaarut, kisianni tamaat isertipput, tamaani oqaaliineqarpoq, qanerluunniit paruminartuugaluarpat oqaasissaq kisianni tamaat sanninneqarput. Soortunga ingattarterpallaartoq filmi, taava kisianni qanina eqqarsaatigilertugut Iivi amertakkaaruk taanna alerpitaqartikkaa. Taava taanna aamma filmi saqqummertaraarpa taava aamma ilimagivara inuusuttuni eeqalitsinniluunniit tamaani ittoqarfimmi Ankarammi malimi ammaatisuulluta imminut qanina aanertutigilik pinagiga kisianni inuusuttortarta piginnaanera pillugu Ankarammi ilimagivara ammaatinnissaa. Aa, tassuuna aamma filmimi siunissami neriuutit eqqartorneqarmata siunissamut neriuutisi qanormita ippat illit Lars siullioriaruit? Inissitsimanera suli aalajangiussimanngilanga. Nalornikkaajualerpunga suli. Aa. Aino ilissi inuusuttut akornassinni siunissaq qanormita eqqartortigisarpisiuk? Annertukkaarami eqqartortarparput ingammik isiginnaartitsisartuni, taava soorlu scenit tunuani, filmiliorluni tunuani annertukkaarami eqqartortarparput, taava annikitsortaa scenemi takutittugu panni filmiliorlikkut taattugu filmiliorluni oqaluttuartugu. Taava kisianni annertukkaarami eqqartortarparput, soorlu aamma Larsilu kammariinitsinni annertukkaarami aamma taanna eqqartortarparput. Taava soorlu qanina. Neriuliorneq amerlakkaajupput soorlu misiginikuulagut kinguaatta misigissanngilaa. Qanoq soorlu tamatta uanga iittu. Tamatta iluaqqissinnaaqqaanngilara misigilakka sakkortuneranni qavaniilli. Soorlu tamakkuarujuk. Lars Ainulu qujanarujussuaq taamaasilluni attaveqarfigisinnaagatsigit siunissamilu ingerlalluarniarisi. Qujanaq. Maannalu sammisamut allarluinnarmut saattussanngorpugut. Tilluutit, kanaarnaveeqqutit, kigutinut illersuutit, assigisaallu atisinnarlugit arfininngorpat Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimmi unammisoqassaaq. Unammisitsineq taanna tassaavoq Greenland Martial Arts Event, GME-mut naalisarneqartartoq. Unnuullu ingerlanerani tilluuttoqarlunilu Kangiamiut timersuutaanni kickboxingimi unammisoqassaaq. Daniel, tassa tassunga pisussamut, arfininngorpat pisussamut illit aaqqissuisuuvutit, pisussamut qanoq piareersimatigivisi? Tassa piareersimalluartorujussuuvoq, qangalili piareersarnikuugatsigu. Soorunami aamma aporfeqalaarnikuuvugut kisianni aaqqiinikuuvugut. Taava arfininngorpat piareersimasorujussuuvugut. Aa. Taamatut aaqqissuussinissaq qanoq isumassarsiareqqaarpisiuk? Tassa uanga qangali ukiut qassit qaangiupput eqqarsaatigilerakku. Kisianni piviusunngortinnissaa eqqarsaatiginikuunngikkaluarpara. Una aallaaviuvoq immaqa allat kampsportimik nutaaliortut nunani allani isiginikuunermik aamma taekwondo iluani. Taava taakku nuannaralugit malugisinnaallugu nutaajusoq inuusuttunut aamma soqutiginartoq. Taava taakku aallaavigalugu eqqarsarnikuuvunga aamma nammineq misilikkusullugu maani sanallugu inuusuttortagut aamma eqqarsaatigalugit. Aap. Aqissiaq, illit tassa kickboxingimi unammeqataasussaavutit. Qanga taanna illit aallutilerpiuk? Immaqa 12-inik ukioqarlunga taekwondortaleqqaarpunga, taamanilu Danielilu sungiusaqatigiittalernikuuvugut. Taava immaqa kiiornissama tungaanut, kiiulernissama tungaanut taekwondortarnikuuvunga, kiiulerama unikkaallannikuuvoq. Taava unammisoqarnissaa pilersaarusiuleriaratsigu Danielip aperimanngilaarusunnginnersunga akuersinikuugama. Aap. Taamaalillunga unammisussanngorpunga. Una kickboxing tassa. Aap. Tilluutit, nissut allallu atorlugit unammeriaasiummat taekwondomi timersuutissinnut sanilliutissagaanni qanoq allaanerutigiva? Qanoq allaanerutigiva? Allaanerungaartussaanngilaq unamminissaa una taekwondomik tunngaveqarmat. Taava taekwondomi inatsisit malillugit taava kisiat allannguilaarluta pissanganarsarniarlugu inatsiseqassaaq. Aap. Tassa omgangit taasagaat arlallit aqqusaartussaagassigit. Aap. Tassani qasujaassuseq qanormita apeqqutaatigissava? Apeqqutaangaatsiartussaavoq, GM-eraangatta 2 gange 2 minutsit unammisaratta massakkut uku omganginik taasatik sisamaasussaappat 2 minutsiullutik. Pissanganalaartorujuuvoq taannartaa qanoq issanersoq. Alla sungiusimanikuullugu. Aap. Daniel, tassa kickboxingiinnaassanngilaq, unnuup sinnerani qanoq pisoqassamaarpa? Tassa aallartissutigissavat unamminerit tilluuttut. Tassani unamminerit sisamaassapput. Taava taamaaseriarluta ukua kickboxertussat tamarmik taekwondomik tunuliaquteqarput, aamma taanna eqqaalaassavara. Taava taekwondortartuupput, kisianni sungiusarnikuupput uku holdit kickboximut. Taava taanna pereerpat aamma ingerlanerani appittoqartussaavoq. Tassanilu appittussaavoq gulddreng. Aap. Taava tassa isiginnaartut suummita ilimagisinnaavaat? Tassa pissanganartorujussuussaaq, tilluuttut massakkut piareersarsuarput, aamma kickboxertartut piareersartorujussuupput massakkut. Bæltinnanniuttussaagamik, tassa ajugaasoq qiteqqutinnassaaq. Taakku aamma pissanganaqutaasussaapput qanoq sukataarnaqutaatigissanersut. Kickboxing nunatsinnut eqqutivinneqalernerluni. Paasinarsissaaq, eqqunneqarnikuugaluarpoq kisianni ingerlanera akunnattuaannarnikuugami. Paasinarsissaaq una eventi naammassippat qanoq ingerlariartoqassanersoq tassuuna tungaatigut. Neriuppunga soorunalimi aamma sanasoqassasoq, imaassinnaavoq uaguusoq takussavarput. Aap. Aqissiaq, illimmi pissanganaq atorpiuk aqaguagumut? Pissangallattaavunga eqqaagaangakku immaqaluunniit aperitikkaangama pissangaammersinnaasarpara kisianni taekwondomi ukiut atornikuusakka aamma tunngavigalugit ilimanarsinnaavoq ajunngitsumik ingerlanissaa. Aap. Tassa unammisussat toqqartorneqarnikuupput kikkut kikkunnut unammissanersut paasinarsereerluni, ilissi soorlu qanoq naligiitsigissagunarpisi? Nalunaarpoq unamminikuunngisaannarakku naapitassaaq taavalu uannit oqimaannerungaatsiarluni. Aap. Sungiusarluarnikuusorujuullunilu ilaa. Pissanganakujuppoq. Kisianni aamma unammisarnikuuninni uannit oqimaannerit unammisarnikuugakkit immaqa tassami. Aamma oqartoqartannguatsiarpoq. Oqimaassutsit assigiinngikkaluartut kisianni aamma. Aap. Pingasulilluarsinnaappat immaqa aamma taanna iluaqutaasinnaasoq. Tassa ilumoorpoq. Aap. Daniel, tassuuna arfininngorpat pissaaq unnukkut unamminerit quliiluanut aallartissapput. Aap. Unnuap qeqqata tungaanuussagunartoq. Ja. Una naammassippat taamaattumik pisoqaqqissanerluni? Tassa una misiliutaavoq siulleq, neriuppugut tassa sanaqqissinnaassalluta. Aappaagumut una naammasseriarpat pilersaarusiorneq aallartittussaavoq, takulaariarlugu qanoq inissisimassanersoq. Tamatumuuna aamma anginerulaartussaassaaq aamma allanik appissinnaasunut aamma tikisitseqqikkusukkatta. Taava ilisarnartunut aamma inuusuttunut tikisitsiniarsarissaagut. Immaqa ataasiinnaanngitsoq takussavarput, kisianni ingerlalluassappat ukiut tamaasa ingerlanniarsarisassavarput una event. Aamma taekwondo sineriammi illoqarfinni assigiinngitsuni ingerlanneqarmat. Immaqa kickboxingi saniatigutulluunniit immaqa atorlugu taamatut unammiartoqarsinnaassanerluni siunissami. Tassa taamaalluarsinnaavoq, taekwondomi unammeriaatsit frikampi kickboximut qanittuaraagami. Taava aamma taamaaliortoqarsinnaassaaq una anguniagarigatsigu inuusuttut anguniagaqartuaannarnissaat unamminerup tungaatigut. Taava aamma taekwondortartuugaluarpat, kickboxertartuugaluarpat, tilluuttartuugaluarpat, jiu-jitsuartartuugaluarpat tapersersorusukkatsigit. Unittoortannginniassammata kisianni ingerlattuaannarlugu timersuutaanni. Illeq nutaanik saqqummiussisaqarluni marlunngorpat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqassaaq, sapaatip akunnerata naanera naammassilluarisiuk.